Salut à tous, c'est Thomas Linux et bienvenue dans cette très courte vidéo où aujourd'hui je vais vous parler d'une découverte. Avec RNNoise, on peut supprimer le bruit en temps réel sous Linux, donc plus besoin d'utiliser OBS pour enregistrer avec suppression de bruit. On peut l'utiliser sur toutes les applications qui existent, par exemple sur Discord. Et pour ça, vous avez juste besoin de Pulse Effect et des instructions qui sont sur la page Reddit suivante que vous pouvez trouver facilement. Et aussi, RNNoise peut être utilisé pour supprimer du bruit dans un fichier déjà enregistré.